حي على الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بالإنفاق في سبيله ووعد على ذلك خيرا كثيرا. فقال تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان أجود الناس وأكثرهم بذلا وإنفاقا في سبيل الله قولا وفعلا وعملا وتطبيقا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وتمسك بسنته وعمل بما عملوا به إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون في الله، أكثروا من الإنفاق في وجوه الخير، فقد وعدكم ربكم بالمزيد، وصدق الله العظيم القائل في محكم تنزيله: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. وقال أيضا: الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أيها المؤمنون في الله، والصدقة تظل صاحبها في وقت هو أحوج ما يكون إلى الظل، فالمتصدق الذي يخفي صدقته أحد السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، كما في حديث عقبة بن عامر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس، أو قال: حتى يحكم بين الناس. إذن أيها المؤمنون، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ولقد كان صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بعد نبيهم، لأنهم أخذوا بتوجيهه وتعلموا على يديه واقتدوا به. فهذا أبو بكر رضي الله عنه الذي اعتبره الصحابة رضوان الله تعالى عليهم رائد الإنفاق الأول بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه جاء بماله كله. يقول عنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما أن نتصدق، فوافق ذلك مالا كان عندي، فقلت: اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته، فجئت بنصف مالي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أبقيت لأهلك؟ قلت: مثله. وأتى أبو بكر بكل ما عنده، فقال: يا أبا بكر، ما أبقيت لأهلك؟ قال: أبقيت لهم الله ورسوله. وقال شيخ الألباني: حديث حسن. وكان عثمان بن عفان رضي الله عنه آية في الإنفاق، آية في البذل والإنفاق في سبيل الله. وقد جهز جيش العسرة، وقال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. رواه أحمد. وهذا أبو طلحة رضي الله عنه يتصدق بنخله حينما نزل قول الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. جاء أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال له: وإن أحب أموالي إلي بيرحاء، وإنها صدقة لله، أرجو برها وذكرها عند الله، فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ، ذلك مال رابح، ذلك مال رابح، وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة: افعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. عباد الله، إن موسم الصيام موسم عظيم، جعل الله صيامه فريضة وقيامه تطوعا وفضيلة. أيها المسلمون، إن كثيرا منا لم يحترموا هذا الشهر الكريم ولم يقدروه حق قدره. كثير منا يمضي نهاره بالنوم والكسل والغفلة عن ذكر الله وعن تلاوة كتاب الله تبارك وتعالى. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم حتى تتورم قدماه، فيقول له: أتفعل هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فيقول صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا؟ رواه البخاري ومسلم. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه كان للأوابين غفورا. بسم الله. Tentoo be Ala ye subhanahu wa ta'ala. Mansoo meŋ ye a loŋ ko, ate le ye yaamaroo ke a la Alkuraanoo kono, a ka ali nafaaroo ke Ala la siloo kaŋ. A ye laahidi baa parendi, kayira baa, meŋ ye a loŋ ko, mennu ka nafaaroo ke Ala la siloo kaŋ, nafaa la meŋ ye a loŋ a be warariŋ. Joo la meŋ ye a loŋ a be warariŋ, wo le mu ate Ala yaa ti alkiyaama luŋo. A ko moolu misaaloo be ɲaadii, moolu mennu ka i la naafuloo bondi Ala la siloo kaŋ? A misaaloo be ko, niŋ samaa siita i ye ɲoo kesoo yaafii, ɲoo kesoo ye faliŋ, a ye ɲoo muru 7 bondi a bala, ɲoo suŋ kiliŋo. Wo ɲoo kabiriŋ a ye wo bondi, wo ɲoo muru kiliŋ wo kiliŋ, ɲoo kese 100 be a bala. Ate le Mansoo ti subhanahu wa ta'ala, a ka lafaaroo ke moo ye meŋ diyaata a ye, konti te meŋ na, ate le Mansoo ti meŋ na londoo be warariŋ. N be dankeneyaa la ko, ate le mu Ala ti a dammaa, n na batoo buka feŋ lafaa la Ala yaa to, ko n na sookoo buka feŋ talaa la mansayaa to. Ate le mu Ala ti, subhanahu wa ta'ala, fulaŋ te a la, deŋ te a la. N dankeneyaata kotenke ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaa le mu a ti, ate le mu annabiyomoolu bee labaŋo ti. Annabiyomoo te keeriŋ ate koolaa. Bari fo ti naa baŋ, i bi naa la i bee dantee la, ko Hamadiyaalu wa ghayruhum min al-firqati dalla ghayra al-islam, mennu ka i dantee ko annabiyomoo jiita. Moo wo moo laata ko annabiyomoo be keeriŋ kiilaa koolaa, i kaafiriyaata, moo wo moo ye a miiroo sopooti, a keta kaafiroo ti, niŋ a faata i bee bi taa dimbaa kono. N be dankeneyaariŋ wo kiilaa la, ate le mu annabiyomoolu labaŋo ti, Ala la joŋo le mu a ti, a la kiilaa le mu a ti. A maŋ ke Ala fulaŋo ti. Bari Ala la joŋo le mu a ti, kaali mu Ala la joŋo ti ɲaameŋ. Bari a ye a fisamanteyandi daafeŋo bee ti, ate Ala ye mennu dedaa. Wo annabiyomoo, ɲiŋ tarata a la kuwo to, a keta moo bete baa le ti, a keta dindiŋ baa le ti, sallallahu alayhi wa sallam. A ka nafaaroo ke Ala la siloo kaŋ, kumakaŋo to baŋ, baaroo to baŋ, a ye naa a la baluwo faŋo kono, a ka a bee ke le. Kiilaa maŋ ke, sallallahu alayhi wa sallam, kontolu be ɲaameŋ, i ka i diŋolu yaamari, i faŋo buka a baara. I ka i la musoo yaamari, i faŋo buka a baara. I ka moolu yaamari, i faŋo buka a baara. Ite ustaas faŋo, i ka i la taaliboolu yaamari, i ka meŋ kari i ye kilaasoo kono, niŋ i fintita banta, i be meŋ foloo je la, a be a waali ɲooyaa la, wo le mu ite meŋ ye i karandi. Kiilaa te wo ɲaama, sallallahu alayhi wa sallam. Ate le mu daafeŋolu bee ma fisamantewo ti, meŋ ye a loŋ a ka meŋ fo, a ka wo le baara, a ko meŋ maŋ ɲaŋ ke la, a ka fata a ma, sallallahu alayhi wa sallam. N be Ala daani la, a si kiisoo jindi a kaŋ, a niŋ a la neemoo, a niŋ a la balafaa ɲiŋ annabiyomoo ye, meŋ ye a la mantoolu ka i bondi filoo kono, ka i naati silaŋ fanumaa ɲaa la. Ala si neemoo ke a ye, a niŋ a la dimbaayaalu, aniŋ moo wo moo bulata i la taaraŋ siloo nooma, fo janniŋ Ala be bankoo keetaa la. Atolu baadiŋ misilimoolu, atolu salilaalu, ali a siyandi baake, ali a siyandi nafaaroo Ala la siloo kaŋ, siloo meŋ Ala ye laahidoo ke wo le to ko, moo wo moo ye nafaaroo ke nte Ala la siloo kaŋ, n be i joo la joo la meŋ ye a loŋ a be warariŋ. Ala ye a fo tabaaraka wa ta'ala Alkuraanoo kono, a ko jumaa le mu moo ti, a be moolu diyaamundi la. Jene mu moo ti meŋ be nte Ala donto la, dontoriɲaa la meŋ be ɲiiɲaariŋ. Ŋa naa maarii joo, joo la meŋ ye a loŋ a be siyaariŋ ka tambi ate ye n donto meŋ na. Ala, a maŋ a fo ko i be ate faŋo jaatoo be wo le donto la. Bari i be a la joŋolu meŋ a ye i nii dedaa, bulu fula be i la, ɲaa fula be i la, a ye i buloo jaŋayandi wo moolu ti, i be wolu lelu nafaa la Ala kaŋ tabaaraka wa ta'ala. I kana a ke i ye fawasoo ti, i ye a ke i ye ko, إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ka domorindiroo meŋ ke i la, i buka a ke ɲiŋ kamma fawaroo, i buka a ke ɲiŋ ye a fo mu moo bete baa le ti, bari i ka a ke Ala le kamma, i be silandiŋ luŋo la, luŋo meŋ ye a loŋ, a luŋo be koleyaa la baake le. Ala ko tabaaraka wa ta'ala, a ko moolu misaaloo, mennu ye a loŋ ka i la naafuloo bondi ate Ala la siloo kaŋ, i la a bondoo koolaa, i buka tooraroo ke i neŋolu la. Ɲiŋ dendikoo meŋ be a la nte le a dii a la. A ka taa ɲiŋ motoo meŋ na nte le ŋa a saŋ a ye. A ka ɲiŋ meŋ ke teŋ nte le ŋa a ke teŋ. I buka wo nafaaroo ke, i la nafaaroo, i buka a fo neŋolu la. Ala ko tabaaraka wa ta'ala, ɲiŋ maarii ɲolu joobaa be ate Ala Tallaa bulu. A maŋ daŋ joo dammaa la, silaŋo fanaŋ te i kaŋ alkiyaama luŋo la, anduŋ i te sunu la wo luŋo fanaŋ. Alkiyaama moolu be silaŋ na baake, moolu be sunu la baake, ɲiŋ kamma la alkiyaama la koleyaa, ɲiŋ kamma la Ala be hadamadiŋolu bee kafu la ɲoo ma, kabiriŋ bembaa Adama, aniŋ moo labaŋo meŋ be wuluu la kiilaa la mantoolu kono, sallallahu alayhi wa sallam. Ala be a fo la, هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. Bii le mu booɲootoo luŋo ti, ka moo foloolu niŋ moo labaŋolu, ka i bee kafundi ɲoo ma, wo luŋo te sumayaa la. Bari a be sumayaa la moolu ye, Ala ye a sooneeyandi mennu ye, i ka nafaaroo ke Ala la siloo kaŋ, i buka a ke fawaroo kamma, i buka moolu kajafi neŋo la, i ye a ke Ala dammaa le kamma. Ala Tallaa be joobaa dii la i la, i te silaŋ na wo luŋo la, anduŋ i te ke la moolu ti mennu be sunu la. Wo to ali ali la naafuloo bondi, atolu musilimoolu. Musilimoo de, a be tara la a la sadaa le koto, alkiyaama luŋo, a ka meŋ bondi duniyaa jaŋ. Wo tembo, a be tara la suulariŋ, a ye tara siiriŋ dibeŋo la. Kaatu ko, Ala ye tiloo naati a tuta domandiŋ, a niŋ moolu kuŋo teema. Moolu bee be tara la looriŋ noo to, witoo la meŋ be jamfariŋ, niŋ ŋa a konti, n be a fo la sanji 50,000, moolu be looriŋ. Feŋ te moo la, moo la moobaayaa maŋ futa, a ye doroosoo duŋ, sako ka naa fabaa la a kuŋo to. Niŋ i laata moo wo moo la, hatta Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, a ko moolu bee be wuli la naŋ kaburoo kono, ka taa dulaa to Ala be i kontiboo la daameŋ, i baamaaɲolu ye i wuluu ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa sallam. I maŋ taa sunnoo to, feŋ kiliŋ maŋ tara moo bala meŋ wo meŋ be jee, a bee murunta naŋ, a ye meŋ kuntu kabiriŋ a tiyolu to. Wo luŋo la, moolu be loo la sanji 50,000. Ala ye a fo tabaraka wa ta'ala, كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا. Ɲiŋ luŋo la, a la wo jamfabaa, wo mu duniyaa sanji 50,000 le ti. Bari alkiyaama luŋo, moolu be wo luŋo le 50,000 loo la. Ala ye a fo Alkuraanoo kono, a ko, إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Alkiyaama tili kiliŋ, wo le mu duniyaa sanji 1000. Duniyaa la sanji 1000, wo le mu alkiyaama la tili kiliŋo dammaa ti. Alikiyaama la wo sanji 5000, moolu be wo le loo la. Ala maŋ naa foloo, niŋ a si kiitii moo teema. Moo buka diyaamu moo ye, فلا تسمع إلا همسا. Wo luŋo te feŋ mooloyaa. Alikiyaama luŋo, Ala ka jiki moo baalu mennu la, n faa le be n kaɲandi la, n na mooroo le be n kaɲandi la, i ye beŋ wo luŋo fee, i ye a juubee fo a be diyaamu la le. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. Ɲiŋ ne mu luŋo ti, luŋo meŋ ye a loŋ moo kiliŋ daa te feŋ fo la. Ala te duɲa la moo ma puru a ye diyaamu wo luŋo la. I be tara la looriŋ, i be suula la wo luŋo, i ye sadaa soto. Sadaa meŋ ye a loŋ a be ke la dibeŋo ti, meŋ be i be tara la looriŋ a koto, tiloo la kandoo. Ali ye a loŋ mennu be sali kaŋ tiloo kono, mennu be looriŋ tiloo kono, i be bataariŋ, i be tarariŋ, ɲiŋ tiloo duŋ be sanfata 7 le kono. Mennu ye géographie karaŋ, i ye a loŋ ne. Niŋ tiloo naata sanfata naani walla luulu kono, karoo be ɲaameŋ, karoo le be a ye duuma. Deŋ na a be m bee faa la a la kandoo. Bari ali a juubee tiloo ye tara kandiriŋ, meŋ ye Mandinka kaŋo moyi baake, i ye taama lewo kono, walla i ye taama bulewo kono, walla i ye taama buruwo kono, i ye a juubee i ye samatoo bondi i siŋo to, i ye taama i siŋo kono niŋ i siita, ŋa a miira i be dimoolu je la jee le. I be a fo la dimbaa le ka i jani, fo saŋo tiloo be wo le to baŋ, moo ka a ɲaama la, meŋ ye a loŋ a maŋ silaŋ a la beŋ-ɲooyaa la alikiyaama luŋo. A ka a ɲaama la, a be feeyaa la ɲiŋ duniyaa jaŋ. Ali ka a muta ko, m be tambi la ɲiŋ marisee baa, m bi naa futa la jee le. Musilime diŋolu le be keeriŋ. Fo ali ye a miira mararoo mu caakaa ne. M be ɲiŋ kari baŋ kono, moolu be i doŋ na duniyaa naafulu kuwo dammaa. Naafulu jumaa le ye wo saabu? Ali diŋolu niŋ doroosoolu m be i je la siloo kaŋ. I niŋ musoolu be taki la ɲoo la i bala kenseŋo. A kawakuyaata misilime bankoo. A faa niŋ a la ɲiŋ booraa baa, ate le mu alimaamoo ti, a diŋo ka caŋaloo le duŋ, a taa ka taa sii Gambia High, a namunaŋ soŋka wo la. Ka a fo dimmusoolu te wo duŋ na, musu meŋ juu kenseŋo, a ka taa sii karambuŋo to, a be sunkaroo kono, wo suŋ ne ka muta. Fo ali ye a loŋ i la suŋo le ka muta. Juu kenseŋ ke ŋaaɲaara le. Fo a ka karaŋ ne noo? Juu kenseŋ karaŋo, wo ka karaŋ ne noo? Meŋ ka ŋayiboo bondi, a be karaŋ ne noo la? Taa education, i ye i ɲininkaa. Musoo meŋ bee ka jii, niŋ moo 100 le mu, moo 85 doodoo buka feŋ noo. Ali taa i ɲininkaa, ntolu mu ustaasoolu le ti. Niŋ i maŋ laa hani i la dindiŋo meŋ be jikiriŋ a la, ŋa a konti bo. Musilimoolu le, ali la misilimeyaa le, ali la kiiliyaa le diinoo la, meŋ bee be ɲiŋ siloo kaŋ, a bee misilime diŋ. Kunuŋ i ye parliament, i ye moolu kalindi ɲiŋ bankuŋ kaŋ, meŋ siyaata moo 53. A be yaasi. Walla meŋ siyaata wo to. I maŋ kaafiri je jee, niŋ a maŋ tambi moo kiliŋ. أين المسلمون؟ Ali la diinoo le. Ali ka wuuri diinoo meŋ na le. Fo ali ye a miira niŋ faa foloolu be baluuriŋ, wolu ye kiilaa la sunnoolu loŋ, a be ɲaameŋ, i be ke la teŋ. I be jihaadoo wulindi la ali kamma, i be ali faa la. Ali maŋ tara i la sila kaŋ. Meŋ wo meŋ ka a fo a te i la sila kaŋ, a be kuma le fo kaŋ meŋ maŋ ke tooɲaa kumoo ti. Fo wolu ɲanta maa la teŋ ne. Woto ite baadiŋo, i be suula la dibeŋo la, luŋo meŋ ye a loŋ ko moo te dibeŋ soto la, niŋ a maŋ ke moo worowula. Ala la kiilaa ye meŋ fo, صلى الله عليه وسلم, a ko alikiyaama luŋo, a ye feŋ worowula fo. Wo moo worowuloo kono, dibeŋ te tara la keeriŋ alikiyaama luŋo, niŋ a maŋ ke wo dibeŋolu ti. Wo moo worowuloo kono, a ye a fo jee moo meŋ ka sadaa bondi. A ye sadaa bondi, a ye a dii. A bulu be a la, a maraa maŋ a kalamuta a ye meŋ dii. A maŋ a ke ɲiŋ kaŋ fanwaroo, a maŋ a ke ɲiŋ kaŋ moolu ye a fo, bari a ye a ke a niŋ Ala la teemoo, ɲiŋ luŋo meŋ a be silaŋ na, a be loo la Ala ɲaa tiliŋo la, a te diyaamu la. A be tara la looriŋ Ala ye a ɲaa kaasa la. Hani annabiyomoolu bee be silaŋ na. Atolu baadiŋ misilimoolu, moo moo a naata hadiisoo kono, hadiisi Ukbata bun Amir. A ko, ŋa ɲiŋ moyi Ala la kiilaa la صلى الله عليه وسلم. A be ɲiŋ fo la ko, a ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ, alikiyaama luŋo, a be tara la looriŋ a la sadaa la dibeŋo la layaraa. Ite dalasi 5 le bondi, dalasi 5 yiroo, a la dibeŋo be wara la ɲaameŋ, ولا يظلم ربك أحدا. Ala buka moo kiliŋ tooɲee. Ite wo le soto, i be loo la wo le dibeŋo la. Meŋ ye 1000 soto, a ye loo 1000 dibeŋo la. Meŋ ye 1 million soto, a ye loo wo dibeŋo la. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, a be tara la a la sadaa la dibeŋo le la, janniŋ Ala be booɲootoo ke la moolu teema. Wallanto a ko, janniŋ Ala be kiitii la hadamadiŋolu teema. Moolu be tara la wo le ɲaama. Woto atolu baadiŋ misilimoolu, fo ali ka sadaa bondi? Moo jelu le naata janniŋ i be tambi la, bokisoo meŋ ali ka a ke jee, ŋa ɲiŋ Cankoolu je, ɲiŋ buŋo maŋ barraaki la. Fo misiroolu ɲanta tara la teŋ. Ali buka soŋ sadaa bondi la. Jumaa le ye dalasi luuloo ke siloo kaŋ? I ye a ke ɲiŋ, i ko jaamaŋo le ɲanta dookuu la. Salafoolu tambita, n faaɲolu bi ka taa jumoo to, i maŋ sadaa bondi, ɲiŋ ne mu sunnoo ti. Bari misilimoolu maŋ karaŋo le. I maŋ soŋ karaŋ. I maŋ karaŋ, wo ye a tinna meŋ ɲanta ke la, a buka ke. Hani keebaa baa koto, i ka a je ko meŋ maŋ ɲaŋ ke la, a be a ke la, meŋ maŋ ɲaŋ fo la, a be a fo la, muŋ kamma la a maŋ karaŋ. Taata dulaa to, i ye futuwo siti jee. Kumoo fota, i ye maa nene diyaamu, n ko n te diyaamu la. Keebaa baalu mennu tambita sanji 70 la. N ko niŋ i ye musoo dundi a kee kaŋ, juma i ka muŋ ne foloo ke, niŋ i ye bundaa tawu seyita, niŋ meŋ ye a loŋ dalasi 50. Billahi wallahi, moo maŋ a loŋ. Dindiŋo le ye a buloo wulindi, n ko a ye, i te a jaabi la, i mu dindiŋo le ti. I te a jaabi la, ite mu dindiŋo le ti. Muŋ ne ye a saabu? Wo keebaa baalu mennu si nte wuluu. Niŋ i naata kumoo fo, n maŋ ɲiŋ tara n faaɲolu, n maŋ a tara n faaɲolu la, i ye a karaŋ mintoo? I ye a karaŋ buku jumaa le kono, n maŋ a tara n faaɲolu? Woto misilimoo maŋ ɲaŋ na taa la jumoo to maŋ sadaa bondi. N maŋ a fo i ye a ke juma luŋo, a la bokisoo kono dammaa to. Bari i ye sadaa bondi, ɲiŋ ne mu sunnoo ti, ɲiŋ ne mu salafoolu la taaransiloo ti. Jumoo buka soto, sakoo te ke i ɲaama la, i faamaa faata, i baa faata, i buka sadaa bondi. Meŋ be tara la kaburoo kono. Ali ye a loŋ ɲiŋ kaburoolu be koleyaariŋ ɲaameŋ. Moo te tara la jee feŋ to fo niŋ a maŋ ke i ye baaroo meŋ ke. Ala la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, a ye wo le fo, niŋ ite ka jiki i faamaalu la, i ka jiki i mamalu la, i ka jiki i karamoolu la, i ka jiki i la ustaasolu le la, alkiyaama luŋo ŋa naa juubee, fo i be loo la a la dibeŋo la le, a ka tara daameŋ. Ala ko tabaaraka wa ta'ala, ali ɲoo saabaŋ, ali tariyaa baake, ka taa ate Ala la junube kafaroo kaŋ. Aniŋ a la arijanoo ɲiniŋo la, arijanoo meŋ fanuta saŋo niŋ bankoo ti, niŋ i ye a kafu ɲoo ma. A ko, a ye wo parendi Ala ɲaasilannaalu le. Niŋ i buka sila Ala la, i daa te jee. Ala ɲaasilaŋo duŋ maŋ ke moolu ɲaa la ti. Waatoo meŋ i be buŋ kono, i niŋ ɲiŋ mobayiloolu be ɲoo kaŋ, a baloo bee mu dangerous ti, fo ka feŋ ne juubee Ala maŋ lafi meŋ na, fo buka a ke. I ye a loŋ ko muraqabatullah alayya fi jami'il ahwal. N be ɲaa wo ɲaa, Ala la ɲaa, a be n kaŋ ne tabaaraka wa ta'ala. Ali a kalamuta ko, Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, moo buka nafaaroo ke meŋ ye a sii. Bari a la nafaaroo bee warama, wo le mu ɲiŋ sunkaroo kono ti. Ate booriŋ koolaa, a la sahaabalu, moo buka nafaaroo ke meŋ ye sahaabalu sii. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu ko itolu karanta kiilaa le bulu sallallahu alayhi wa sallam. I ye miŋ a la karandiroo la. A ka meŋ fo, a ka duula, a ka a baara i ɲaa la, i fanaŋ naata, i ye i yaaka a la, sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ i ye moo kanu, i buka a kanu daa dammaa la, i ka a kanu, a ye meŋ fo, i ka wo le ke. I faamaa be baluuriŋ, a buka soŋ tantaŋo ye kuma a la suwo kono. A ye taa faa doroŋ, ite le be ke la moo foloo ti, i ka tantaŋo kumandi, ite ye i faa kanu. I kana a fo moolu ye ko, ntolu baabaa buka lafi ɲiŋ. Ali baabaa buka lafi a la, wo faariŋ koolaa, i ka a fo ko moolu le ye naati. I baaru musu daa kala baalu, a si ke noo maŋ bo wo suwo faŋ kono. I ye naa i diŋo ye kewo soto, walla i ye hadamayaa kuu soto, a ye bo naŋ a keeyaa, a ko a kana Ala sooki. I faamaa la koridaa, daameŋ ye a loŋ i faŋo sonta ko, faa buka soŋ ɲiŋ na, a be baluu. Ite ye i faa kanu. Alkiyaama luŋ ali niŋ i be beŋ na le. Kiilaa la sahaabalu ye a kanu le, sallallahu alayhi wa sallam, i ye i yaaka a la yaakoo bee ɲaama. Sahaabalu, ɲiŋ naata ko, moo maŋ soto meŋ ka nafaaroo ke, meŋ ye kiilaa la sahaabalu sii, niŋ i ye a moyi sahaabalu wolu le mennu ye a je a ɲaa la, i liimaaniyaata a ma. Mennu ye kiilaa je i maŋ soŋ liimaaniyaa la, kiilaa faariŋo koo le i tuubita, i buka i kumandi sahaabalu la. Ɲiŋ ne ye i yaaka kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. I bee kambenta ko, Abubakar, ate le mu moo foloo ti meŋ ka nafaaroo ke, meŋ ye a tambi sahaabalu bee ti. Umar ibn al-Khattab a be ɲiŋ fo la hadiisoo to. A ko, luŋ doo kiilaa yaamaroo dii, sallallahu alayhi wa sallam, a ko ali sadaa bondi, sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ kiilaa ye moolu je fuwaareyaariŋ, a niyo ka kuyaa. Musilimoolu bulu, ite ka taama motoo la, i be jawuyaariŋ, ali be moolu taki la siloo kaŋ, i ka tambi moolu la, i be koleyaariŋ. Doo faŋo kodoo be a bulu, bari a maŋ motoo soto, i ka a fili jee. Ntolu la ɲoo kanoo le. Ayna hubbukum lillah? Ale, musilimoo meŋ ka lafi i baadiŋolu ye tara masiiboo kono doroŋ. A driver kundaa, a private ti baŋ, a taxi ti baŋ, a moo bee. I te moolu batandi la fo niŋ i ye a je saayiŋ moolu la haajoo le be suulariŋ, i be i batandi la. Moolu be sundiŋ, i maŋ Ala la horomoo, Ala sunkaroo, i maŋ a buuɲaa. Moolu fanaŋ be laariŋ, i be i maakoyi la wo la. Kiilaa la ɲiŋ sahaaba baalu, Umar ko, Abubakar le ka nafaaroo ke m bee ti. Luŋ doo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ka ali sadaa bondi. Umar ko wo luŋo, a ye kodoo tara m bulu. Umar maŋ ke naafulutii ti sahaabaalu kono. A ko bari luŋ meŋ Kiilaa be ɲiŋ fo la sallallahu alayhi wa sallam, a ko wo luŋo, kodoo be m bulu. Kiilaa ko ali sadaa bondi. A ko n ko bii wo, Abubakar, nte le be a saabaŋ na. M be meŋ ke la, a te a ɲoŋo ke la. Kaatu ko wo luŋ kodi jamaa le be m bulu. Umar ye i ɲuŋ naŋ naafuloo la, Kiilaa la fo ali sadaa bondi sallallahu alayhi wa sallam. A naata a ye a jurumi Kiilaa ɲaatiliŋo la. Kiilaa ko a ye ko, i ye muŋ ne tu i la dimbaayaa bulu, i ye ɲiŋ bee naati jaŋ? A ko a ye, i ye a je ŋa ɲiŋ meŋ naati, ŋa a ɲoŋ, ŋa wo le tu i bulu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko m be siiriŋ, ŋa Abubakar je, a bi naa kaŋ, a ye i ɲuŋ naŋ a la naafuloo bee la, a be a samba kaŋ na. Kabiriŋ a naata a ye a jurumi Kiilaa ɲaatiliŋo la, a maŋ i deyi noo, a ko a ye ko ite Ababakar, i ye muŋ ne tu dimbaayaalu duŋ bulu, a la naafuloo la siyaa? A ko a ye ŋa meŋ tu i bulu, wo le mu Ala ti, aniŋ a la Kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, ŋa naafuloo bee le naati. Umar ko, moo te Abubakar saabaŋ noo la kayira kuwo to. Ali kana a sii moolu be kendeyaariŋ, i ka a fo ntolu karamoo le tambita Abubakar. Ɲinnu nte ɲaamaatoo le ti. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ i ye mantoo bee loo dinkiraa kiliŋ to, i ye Abubakar la liimaaniyaa londi, a si i bee peesa, mantoo bee, Abubakar kiliŋ. Moolu ka loo i ka a fo ntolu karamoo le tambita Abubakar. Sheikh Al Albani a ko hadiisoo sahiyaata. Usman bun Affan, ate fanaŋ mu sahaaba doo le ti, meŋ ye a loŋ ko a ye nafaaroo ke, nafaaroo la fo moo buka a daŋo fo noo. A ka a dii Ala la siloo kaŋ, a buka sila. Kele doo sotota, wo keloo dapansoo bee Usman dammaa le ye a kodoo bee joo. I naata Madina, jii kuwo be koleyaariŋ. Usman ye koloŋo saŋ Yahuudoo bulu, a ko musilimoolu ye i miŋ. Wo temboo niŋ i be i miŋ na i ka jiyo saŋ. I ka a fo a ye biilu rumma, i ka jiyo saŋ ne i ye i miŋ. Koloŋo maŋ siyaa, Madina koloŋo duŋ ka dinka baake. A ye a saŋ, a la ɲiŋ kele diŋolu, a la wolu bee parendoo koolaa, a ye koloŋo fanaŋ taa, a ye jiyo saŋ. A ko musilimoolu ye i miŋ a la, a be a saŋ na kodoo la wo waatoo, i la kodoo diinaaroo, dalasi 35,000. Sanji 1000, sanji 443. Hani saayiŋ a koloŋo be fil Madina. Yusammunahu al-an bi'ru Uthman. Usman ne ɲiŋ bondi. A ye a saŋ a la naafuloo la. Kiilaa seewoota sallallahu alayhi wa sallam, a ko Usman, feŋ te i toora la, ka i bali ka duŋ Ala la arijanoo kono, i ye meŋ baara misilimoolu ye bii tiloo la. I naata te kuu jawoo baara la, kuu jawoo meŋ be a tinna, fo a be i dundi la dimbaa kono, a be i kunnoo kuyaa la. Ɲinnu bee mu moolu le ti, Ala la kiilaa namunaŋ fo a be looriŋ, a ye i kumandi, i ye i danku, a ko Ala ko ali be duŋ na arijana, niŋ wolu ka naafuloo bondi. I ye ite too fo miŋ to, i ye i karamoo too fo miŋ to, i ye i la boss too fo miŋ to, Alkuraanoo kono i be duŋ na arijana. Ite ka a fo ɲoo ye ko ntolu maŋ bete, ntolu, ali maŋ a loŋ ntolu bota daameŋ. Ntolu bota meŋ. Ɲiŋ mu Abu Talha radiyallahu anhu, kiilaa la sahaaba baa le mu a fanaŋ ti. A be a la naafuloo, a ye a bondi Ala la siloo kaŋ. Naafuloo meŋ ye a loŋ a la gaadiinoo, a be Madina saatewo le kono. Gaadiinoo meŋ ye a loŋ a ye wo le kanu a la naafuloo bee ti. Kabiriŋ tuma la meŋ na aayoo jiita, Mandinka duu keebaalu mennu ye karaŋo noo, i ye a loŋ ne. A sooroo, a be suuratu Ala Imran. N na keebaalu niŋ i futata jaŋ i be a fasari la. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. I buka a fasari foloo, fo ali ye taa feŋolu kamma naŋ foloo. Bayiri kumakaŋ kotoo ka wo le dii. Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ ɲiŋ aayoo jiita a kaŋ, Abu Talha, a fanaŋ naata kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ko, nte ye meŋ kanu n na naafuloo bee ti, wo le mu n na gaadiinoo, n na tamaree gaadiinoo, i ka a fo a ye ko Bayruha. A ko a ye ŋa ɲiŋ ne kanu n na naafuloo bee ti. Ite Ala la kiilaa, ŋa a ke sadaa ti Ala kamma. N maŋ lafi feŋ na jee duniyaa joo to. lafita a ye a maaboŋ jee. Woto ate Ala la kiilaa, a talaa, a ɲanta talaa la ɲaameŋ, ŋa a bee dii Ala kamma. Abu Talha, kabiriŋ a ye wo fo kiilaa ye, kiilaa kontaaneta. A ko naafuloo fele, moo fele a ye feŋo bondi, meŋ ye tiɲoo soto, a ye gaɲoo soto Ala Taalaa yaa, tabaaraka wa taala. A ko a ye ŋa a moyi le Abu Talha i ye meŋ fo. Bari ŋa meŋ je, i la ɲiŋ naafuloo, a talaa ye a dii i baadiŋolu la. Ali baadiŋyaa juubee de, atolu ka kuyaa meŋ na, politique a kenseŋ, tubaabu karandiŋolu la kuwo, 6 and 9, i la kuwo. A juubee, kiilaa ko a ye Abu Talha, ŋa meŋ je, bayiri i ko ŋa a talaa, a talaa i baadiŋolu teema. Muŋ ne keta, niŋ i ye kodoo dii nte la, i ye baraaji kiliŋ ne soto, i niŋ mandeŋ feŋ na, i ye sadaa dammaa le soto. Niŋ i ye kodoo dii i baadiŋo la, i ye wuluwo la baraajoo soto, i ye sadaa la baraajoo soto. I be lafi la jumaa le la? Niŋ i maarii hakiloo diyaata, i be lafi la meŋ na. Kana ɲina wo la de. Kiilaa ko Abu Talha, a ko a ye ko, i la ɲiŋ naafuloo a talaa i baadiŋolu teema. Baadiŋyaa, moo maŋ ɲaŋ tuluŋ na a la, ali maŋ ɲaŋ na kawo kuntu ɲiŋ duniyaa kuwolu la. Ali be ɲiŋ meŋ ke kaŋ, doolu be siiriŋ jee, a si ke noo, i niŋ i baa musoolu buka ɲoo too fo. I niŋ i kotoomaalu buka ɲoo too fo, baa kiliŋ faa kiliŋ. Feŋ maŋ a saabu, wandi kuyaa. Fo ali ye je i ka kiitii dii noo le. Alkiyaama be sii la le, n be a fo la ɲoo ye le. Niŋ a tara nuŋ ko ɲinnu mu taaliŋ taaliŋolu le ti, a be koyi la le. Kiilaa ko a ye a talaa i baadiŋolu teema. A ko Abu Talha ko ŋa a talaa, ŋa a dii n baadiŋolu la, aniŋ n faŋ dindiŋolu ŋa a talaa i teema. Ɲiŋ Abu Talha, ate le moo ti, meŋ ye Rokiya, a ye a jindi kaburoo kono kabiriŋ a faata. Ate le ye a jindi ka a landi kaburoo kono. Rokiya kabiriŋ i bota naŋ Makka, i futata Madina, a maŋ mee a saasaata, a maŋ naa baluu wo saasaatoo. Wo le ye a tinna a keemaa, Gazwatu Badril Kubra, a maŋ maabee ke la dulaa Usman, kaatu wo tembo, kiilaa ko a ye ko, i la musoo maakoyi, kana taa keloo la. A tarata a maakoyi kaŋ, ɲiŋ Siyalu kaafiroolu, i ka a fo Usman, a ye takhallaf, a maŋ taa keloo la, ɲiŋ ne ye a saabu. A maŋ mee doroŋ keloo bota a la, Rokiya naata baŋ. Kabiriŋ Rokiya banta, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i taata a baadee dulaa. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, a ko, jumaa le moo ti, lam yuqarif al-laylata ahla. Bii suutoo meŋ tambita, jenemaalu kono moo ti, meŋ maŋ sutiyaa a la dimbaayaa la. A ko Abu Talha ko nte, kiilaa ko a ye jii dinkoo kono. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ samba naŋ jaŋ, a la beteyaa, aniŋ Ahlu Sunna wal Jamaa, a ka tara moo doolu bulu. Ali si taa furewo baadee dulaa, moo musoo le mu. I be a baadee la, moo doolu ye a jindi, i ye moolu moyi. Moo wo moo ye a buloo moosi furewo la, musoo le mu, a maŋ ke a la zu mahram ti, i ka junuboo le soto. Jee ne ye wo fo. Abu Talha, ate le Rokiya jindi kaburoo kono. Rokiya min ahli Makka. Wa Abu Talha min ahli Madina al ansari kullas. Madinankoo le mu, a niŋ a maŋ ɲoo soto feŋ na, kiilaa ko a ye jii sallallahu alayhi wa sallam. Meŋ hawulamaayaata ka furee musoo ka a jindi kaburoo kono, wo le mu a kee ti, walla a diŋolu, walla a baarinkewolu, wolu le hawulamaayaata. Niŋ wolu maŋ soto, walla hani i be jee, moo wo moo ye a jindi, a bee daata junube te kaŋ. Kaatu niŋ a be ke la junuboo ti, kiilaa te tara baluuriŋ, a faŋo diŋo le mu ɲiŋ dindiŋo ti, meŋ mu Rokiya. Rokiya keemaa be jee, Usman bun Affan, kiilaa maŋ a fo a ye jii. A ye Abu Talha, a ye wo le tomboŋ, a ko a ye jii. Woto niŋ i ye furewo taa i ye a landi kaburoo kono, a keta moo wo moo ti, moo kee le mu baŋ, a ye a noo sako meŋ ye a la kiitiyo loŋ, tana wo tana maŋ tara jee, niŋ i be a landi la, ali ye a baloo sutura. Atolu baadiŋ misilimoolu, n fele n be sunkaroo kono, a fele a bi naa baŋo ke kaŋ. Sunkaroo meŋ ye a loŋ ko, Ala ye a ke ali kunna sanjaanoo le ti. A ye a suŋo farayandi ali kaŋ ne. A ye a suutoo naafiloolu, a ye i ke ali kunna fisamanteeyaa ti. Atolu baadiŋ misilimoolu, atolu mennu mu sallaalu ti. Moo jamaa be keeriŋ, i maŋ ɲiŋ karoo, i maŋ a buuɲaa, i maŋ a la alihoromoo dii a la, a ɲanta dii la a la ɲaameŋ. Moo jamaa be keeriŋ, ɲiŋ karoo kono, a la tilibuloo, i ka a bee ke siinoo dammaa le ti. Siinoo doroŋ. Misilimoolu ye a miira niŋ sunkaroo naata, wo mu siinoo karoo dammaa le ti doroŋ. Ka siinoo doroŋ, i te soŋ na dookuu ke la. Kaatu kamfaariŋ, moolu ye a muta niŋ i sunta, i ɲanta kamfaa la le. Kiilaa ye Gazwatu Badri meŋ ŋa a fo, a keloo keta ɲiŋ sunkaroo le kono. Madina ka kandi ɲaameŋ, sunkaroo la tili 17 jaŋo, a luŋo, a tilibula baa, Wo luŋ ne keloo keta. Wo ka a tara moolu bataata ɲaameŋ, kandoo be dundiŋ. Woto ɲiŋ misilimeyaa maŋ ke feeyaa ti. Misilimeyaa mu soobeeyaa le ti. Moo maŋ nii soto misilimeyaa kono, meŋ barakantaŋyaata, a maŋ soobeeyaa. Moo fuuriŋo buka duŋ noo Ala la arijanoo kono fo i ye soobeeyaa. Ala ka lafi moo soobeewolu le la. Diinoo lafita moo soobeewolu le la. رجال صدقوا ما عاهدوا الله فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Ɲiŋ bee muŋ ne ye a saabu? I be ke la moo baalu le ti, i ye bambaŋ Ala la diinoo kaŋ. Woto, kana a bee ke siinoo dammaa ti, i ye a bee beŋ katakoleyaa la, i ye ɲina Ala too finkaŋo la. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ka tara siiriŋ bantabaa to, ko ali ka tara daameŋ. Kiilaa fanaŋ ka sii bantabaa to le, a maŋ hara. Fo i ye i faŋ tanka moo kooma kumoo ma, wo moo tambita, i ye a juubee, a ka bo naŋ mintoo le, i si feŋ je noo, ɲaa maŋ ɲaŋ meŋ je la. Fo wo de, niŋ a be siiriŋ wo bantabaalu to kacaa dulaa, i si a moyi a la, أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. Ibn Umar, a ko n si ɲiŋ moyi Kiilaa la sallallahu alaihi wasallam, waatoo doolu janniŋ a be wuli la wo siidulaa to, a ka siiɲaa 70 soto. Waatoo doolu siiɲaa 100, a ka a fo. Aniŋ moolu be kacaa la, niŋ a meeta, a ye a fo, أستغفر الله وأتوب إليه. Atolu ye jelu le ke moo kooma kumoo dammaa? Kaari ye a ke teŋ ne, kaari ye a ke teŋ ne. Alkiyaama luŋo a bee be bondi la ɲoo to le. Wo Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, niŋ ɲiŋ sunkaroo naata, a ka Alkuraanoo karaŋ baake. Jibril ka jii naŋ, a ka a karandi a la. Woto ali Alkuraanoo karaŋ. Moo fele a foota, meŋ buka Alkuraanoo suutee. A foota baraaji baa le la. Ala maŋ ne bali a ye diŋo dii i la, i maŋ lafi wo fanaŋ ka a suutee. Ite mu moo le ti meŋ foota, i la foo mee nimisa. A ye meŋ wo meŋ nimisa i la Alkuraana karanbaliyaa. Fo Ala ko jumaa le niŋ i ye Alkuraanoo karaŋ, ite te kodoo soto la? Ɲiŋ Gambiya koditiyolu doo doo maŋ tubaabu karaŋo ke. Meŋ wo meŋ ye tubaabu karaŋ ke, a ye kodoo jamaa baa soto, a ye a suuɲaa le. A ye a suuɲaa le. Bari ka a fo ko a la londoo, a ye wo kodi jamaa baa, a ye a soto wo le la. Ite moo too fo la ali kono, ɲinnu ne mu naafulu ti. Mennu mu naafulu tii baalu ti jaŋ, niŋ a ye a tara i ka i too fo, i te a tara la moo ye tubaaboo karaŋ i kono. Keebaa baalu, i ka taa santoo to ɲiŋ sunkari baa, i ka a tara i ko ka m baamaaɲolu karandi, 1, 2, 3, puru niŋ i si call, i si call ke noo. Niŋ i maŋ call, Ala be i ɲininkaa le, muŋ ne ite maŋ call ke noo, wo mutee ŋa i bo. I buka Alkuraanoo suutee noo, i maŋ Kul Huwa suutee noo, Alkuraanoo soora 100, soora 14, ite maŋ feŋ noo a kono. Wo maŋ ke i bulu ayibe ti. Bari ka a fo doroŋ, ka 5 niŋ 2 ke bondi ɲoo to, wo ka ke ali bulu kana ti. Ɲiŋ musu keebaa baa kataŋolu, mennu ye a loŋ i ye i konoo bee bandi wuluwo la, i ka taa wolu karandi 1, 2, 3. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, atolu baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ sunkariŋ kono, a ka suutoo naafiloo ke, a ka a ke jee, fo hani fo a siŋo ka yiti sallallahu alayhi wa sallam. Wo maŋ ke atolu ti de, atolu mennu ka tariyaa. Ɲiŋ bi taa alimaamoolu yaa, kutuboo si jamfa noo le. A bi taa alimaamoolu yaa, mennu ka tariyaa karaŋo la. Ala ko, kana tariyaa Alkuraanoo karaŋo la. A ke, niŋ i ye tariyaa baake, a ka a tinna le harafoo doolu buka fo. A ka a tinna a ɲanta futa la daameŋ a te futa noo la. Fo ali maŋ wo fanaŋ karaŋ baŋ? Kiilaa meŋ sallallahu alayhi wa sallam, Ala yamfata ate a la junuboo la, a ye meŋ ke aniŋ a bi naa meŋ ke la. A ka naafiloo ke, fo a siŋo ka yiti sallallahu alayhi wa sallam. I ka a fo a ye ko, ite Ala la kiilaa, Ala yamfata ite meŋ ye junuboo la, i ye meŋ ke, aniŋ i bi naa meŋ ke la, hani a maŋ feŋ ke lonnaalu la fooroo to. Muŋ ne ka i duŋ ɲiŋ to, i ka loo Ala ye, i ka sali fo siŋ ka yiti? Ala la kiilaa ka a fo Naa Ayisa ye, a ko a ye ko, fo nte ke la joŋo ti meŋ be a maariyo tentu la, meŋ yamfata ali ye. Ala ye atolu fo mintoo le ko a yamfata ali ye junuboo la, ali ye meŋ ke, ali bi naa meŋ ke la, ali be duŋ na arijana. Ali buka naafiloo, ɲiŋ naafiloo 13 dammaa, moolu ka a sali within 25 minutes i ka paree, i ko be kendeyaariŋ. Moolu be lafiriŋ Ala la, wolu ka naa paree ka a fo ko maariyo n so Jannatu Firdaus. Firdaus ka soto wo le ɲaa. Firdaus be soto la wo le ɲaa. Moolu ye i niyo bondi, i ye i la naafuloolu bee bondi Ala kamma. Ite maŋ feŋ bondi, wolu be dewundi la wo faŋo la fo be duŋ noo la arijanoo faŋ kono le, ite maŋ feŋ ke, i ka ɲiŋ fo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a salita naafiloo la, a ye Suuratu Bakara bee karaŋ loo kiliŋ. Aaya 200, aaya 86 le be a kono. A maŋ jimi. A taata Suuratu Nisaa, Aaya 176, wo le be wo sooroo kono. A maŋ jimi kotenke, a taata suuratu Ala Imran, aaya 200, wo le be jee, a ye a bee karaŋ في ركعة واحدة. Atolu niŋ kiilaa. A be wo ke la wo tembo a be sanji 50 niŋ feŋ ka taa 60 kaŋ. Wo waato a siyo be wo le to, صلى الله عليه وسلم. Alamaa Ala ye n ke moolu ti mennu ka kumoo moyi ka bula a kendemaa nooma. Maariyo Mansa Tallaa, n be i daani la, ite le mansoo ti meŋ ka hadamadiŋolu la haajoolu jaara, ite le ka moolu tilindi siloo la meŋ ye a loŋ a be beteyaariŋ. N tilindi siloo la meŋ ye a loŋ a be keekuuriŋ. Ŋa ɲiŋ sunkaroo, ŋa a loŋ ko sunkaroo mu kari koromariŋo le ti. Ŋa a buuɲaa, a be kaawaa kuuyaa la baake. Musilime diŋo, ali be ɲiŋ marisewolu kono jaŋ, i ka tee ke la misikoo bee yele. Ali i report police fanaŋ, ŋa wo juubee. Wolu be sundiŋ. Niŋ meŋ be sundiŋ, i tuloo ka misikoo moyi. A si ke noo alikiyaama fo a la suŋo ka muta fo a buka muta. Ali be soŋ na wo la? Moo dantaŋ doroŋ ka laa ali la suŋo teyi. Wanteeroo dammaa kamma la i be i doŋ na, i be misikoolu kumandi la. Fo wo le ɲanta ke la? Hani tubaaboolu yaa kaafiroolu. Hani i ye taa i dunta fulayoo kono, i niŋ i la kaafiriyaa, i la feŋ wo feŋ i be a kumandi la, moo te i taa je la. Ali ka ɲiŋ mobayiloolu mennu bee kumandi, i ye duŋ motoo kono i be a kumandi, Alkuraanee kumandi jaŋ na, وغيرهم. Bayiri moo maŋ ɲaŋ, feŋ ne faŋo maŋ ɲaŋ kuma la jee. Kana moo batandi. Fo a ɲanta la a ye fenkoo kumandi, a be moolu bee toora la, misilimoolu be sundiŋ. Ali ko karoo meŋ be buuɲaariŋ. I be doŋ na ali ɲaa la. Moo wo moo ka naa soo i diŋo ye wo la, i ye a je ko a ye ke tiliŋ moo ti, niŋ wo nte alikiyaama luŋo, Ala be i ɲininkaa la a la. Alamaa Ala ye n bee somantaa beŋo la. Alamaa Ala ye n na bankoo tanka. Alamaa Ala ye a mararoo soonoyandi maralaalu bulu. Mansoo meŋ mu mansoo ti, Alamaa Ala ye baluwolu bee soonoyandi. Alamaa Ala ye n jeerindi tooɲaa la, ŋa a je ko tooɲaa le mu ɲiŋ ti, n ka bula a nooma. Alamaa Ala ye n jeerindi tooɲaa tonoo la, ŋa a je ko tooɲaa tanoo le, n ka a tu jee. Ate le mansoo ti meŋ ye wo noo. هذا وصلوا وسلموا على البشير النذير. وقد أمركم الله عز من قائل، قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارحم على محمد وعلى آل محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن خلفائه الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب نبيك وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم طهر أعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.